Vamos a preparar una porrusalla. Lo que voy a hacer es pelar la cebolla, vamos a sofreírla, cacerola, estas son 3 cucharadas de aceite, ¿vale? Tenemos la cebolla y vamos con el puerro. Vamos a utilizar un poquito de verde, vamos con las zanahorias, también en trocitos, ni muy grandes ni muy pequeños. Cachelamos la patata, metemos el cuchillo y tiramos, es que hasta se puede oír, en trocitos también, que nos sean cómodos luego para comerlo. Le damos un meneíto y añadimos medio litro, lo que te apetezca, en mi caso, de caldo de pollo, un poquito de sal, esto va al gusto, y en 25-30 minutos lo tenemos. Truquito de la patata a 10 minutos de terminar nuestra porrusalla. Vamos a coger unos trocitos de patata, la trituramos con el tenedor y la añadimos a la mezcla. 10 minutitos más a este fuego medio bajo y tienes la porrusalla. Y aquí la tienes. Si te apetece triturarla, no te cortes. A mí me gusta así, espesita. Perfectísimo. Le damos nuestro trocecito con ese tomillo. Y cena preparada, porrusalla, puerro en salsa.